Hi guys, good morning. Hwnkhe ang tabuk mwkhang suna nai tongo, thuma bwsaya khanai para o phaijak, hwnkhe abono chini oro mai rok muna nai tongmani khe jotono phunukgwi mano muya kho, bwthai thai tongmani khe ta iko. Ang kha oro ta. Hwnkhe omo hwnkhe mill nok tangna bagwi, mane mai sungna bagwi ta rice mill khainani bagwi. Tabuk mwkhang suinai, bo jaga mwkhang suinai, abo norok nai tongdi. Chini o jaga kaisa local Goa tongo, norokno phunukgano. Just chini nok, ekdom chini nok bai nangjak no hinmano gana o ta, hwnkhe abono mwkhang sabai man pore. Teibo norok bai kok salainai kwbangma tini khub special day ani bagwi ekdom mane tam sanai onek tongthokjak. Hingke abono abo salainai, hingke aboni swkang mwkhang rok sui fresh wngwi nagana. Hingke ang tini nogo mwkhang suliya, ah jaga o thangwi, oro chini local Goa o thangwi ang aro mwkhang sui sinai, hingke norok nai tongdi norok phunukgano. Local Goa khub aram oro jaga o. Miya o jaga o haino am ale am kwthwi phaisuk mane am kota bithi rimani hingke a phaisuk a hingke chwng rom lai khe miya belai kwbang no hingke ang bo tabuk o jaga mwkhang sunai norok nugwi mankha na chini Goa local Goa hino mono. Mo twi ni bumung hingke Gorma, chini chwng khe Gorma hinta, chini yang hingke mono Gorma hinjago twi no. Mairok chai paikha borok huya kwnwi nok nukhuna ready khaijak no. Hingke obono norok je thumbnail o nugwi mamani, abono tini abono wngnai, tamni hinkhe tini ang ani rani no nogo tongna bagwi thangwi tongo tabuk Agartala o. Hingke ang to tabuk saichung thanai, hinkhe nokni baisongno somani borok nogo samung tongwi thana, thana thaya, thana thaya, tamni hinkhe borok gari bo kaimaya kaham khe bokhorokno himjaklai tonglaio. Hingke ani dolok hingke mwnaisong khe borok phainai di borok phainai. Ang tak swkang thang chongnai hinkhe ang para phaijak hinkhe bahai nwng swkang malai sinai. Hinkhe obono guys tini belai tongthotok wngnai tamni hinkhe ani rani bo nogo phai tongo aboni bisi kok salai kwrwi dakti dakti town thangya kwnwi malainai norok thaisa haino hai norok nai tongdi hinkhe ang logi sabo thangno kunu sure kwrwi kho jodi bai phan thaka hinkhe jesa phan thaka hinkhe norokno ang malai rwnai thaisa haino hai hinkhe ang to belai tongthokjak. Onek din ni por tam sanai kwbangma salman chungmani poro, somoi kwbangma naisingmani pore o tini dream successful khailai thangwi tongo. So norok bo enjoy khaidi video no tei paithak jora nai tongdi. Hinkhe abono tabuk ongkhornai. A few moments later. Phaisok paikha, town no khub lengkha gari bai phaimani ba. Hinkhe Khowai ni simi kosto mosto khe phaikha. Hinkhe tabuk kisa lenawi tongo, hinkhe koita bajikha? 11ta bajiwi tongkha, lewi thangkha, kisa kam bo tongkho, ah jaga o thangwi kwbangma tongkho. Hinkhe obono norok nugwi mangnai, tini ani rani phai tongo. Obo to norok to saini mankha na, tongthokma hai bo wngwi tongkha, kisa nervous hai bo wngwi tongkha. Hinkhe tamni hinkhe life o omo hai manwi kotor no hana thangwi tongo, mane ani bagwi khe to kotor no, jeba buini bagwi khe to jesa phano wngwi manna. Hinkhe ang call khlaikha, hinkhe bok to phai tongo hinwi sao. Ang hinkhe borokno kisa wait khlainai, hinkhe aboni lewi bo tongkha 11ta time wngwi tongkha, iko norok nugwi mankha na. Hinkhe abono bo kisa ma naisingranai, and tam sanai tini ang, o tini ya, miyan simi no mai tisai miya wngwi tongkha, tini ang 3:30 khai je hor sichamani nogo, 3:30 ni simi sichamani, muktwi si manliya, muktwi si maya wngwi tongsio. Tini phungo mai se manliya, hinkhe hai phano chaya se, hinphano nogo nana mai se rijari hinwi kisa tiya khu rikha. Hinkhe abono guys, thangnai, ready wngwi tongo. Norok bar thangya khwnwi malaya na hinkhe dolo bo phaikha tong, dolo no wait khlaijak. Finally, phai sobaikha showroom bono. Hinkhe tabuk ani gari naina bagwi thangwi tongo guys. Onek din waiting, wait khaikha, onek din wait khaikha. Wait khaimani pore tini final wngkha delivery. So, belai happy wng tongo. Hinkhe abono gari kisa naigena. Bono phunuknai. Sobaijak no, o jaga o gari kwbang kwbang guys, ang uansugwi tonmai emang hai ma tongo saimanya je tini ani gari mane delivery manani khub tongthogwi tongkha. Naisigna hai phano bo gari wngkha saimanya kho, hwnkhe bo phaikha tei yango, hwnkhe ani logi tei khorok, ani logi ani dol phai tongwi sao ano call khaijak, hwnkhe hai phano tabuk malaya kho, but phaikha to phaikhe malainai, hwnkhe ani gari baire o wngsa o ta, hwnkhe ang ani gari phano se ang siniya bo, hwnkhe o jaga o Rajib da tongo, Hinkhe bono bo bai malai, bo bai malaikha ang, hinkhe tabuk gari nainai guys, ekdom excited tam sanai. Nervous bo wngwi tongkha, tongthokgwi bo tongkha, tam sanai abono nok bai malai taisa. Yang o ani bondhu bai kwnwi, hinkhe chwng gari ni motamuti aswk kam to paiya kho bondhu na. O yang khe. Aswk kam to paiya kho, hinkhe tei mangnwi phaikha ani mwnai bai, ani dol. Yang malaikha de. Nok borok phailai sala kisa. Borok pha. Tini yang o ani bondhu no gari kwtal nahar phaio. Hinkhe ang khe aboni bagwi chwng hadwlwi badwlwi manjak no ma phaijakha. Tongthok tongni din wngwi yang khe bondhu bai bo malai rikha. Hinkhe aboni pore chwng tabuk no habwi phaidrop hwnkhe khe lebo lengkha ba. Yamni lengma to tam lengna himan tongthok tongthok tongni din wngwi ha. Bondhu chwngno halai tongo hwnkhe ba congratulation. Thank you, thank you. Life o teibo kaham khe tongdi, struggle teibo khaidi. Tini khe to gari kwtal naharkha mane no aswk hadwlwi rok masano nangliya gari. Ta hadwlwi mane kirijak khe gari tongo. Call sing khai odi bujikha da. Ang bono sing kam. Ang tamo tini Lamborghini order na phaimani. Kusu kwrwi o showroom nai phaiba kusu kwrwi. Lamborghini. Flight ticket tanai tongo ang ko. Thana bagwi. Bari thana bagwi mo tau. Nahana bagwi tau. Tam khene no kusu Tripura je kusu kwrwi hwnkhe. Chini hai borok ni bagwi. Nung, nung. Salam daya ko. Salam daya ko. Guli ko, guli ko. Ang bulo boso to phai, phaisa phai kata aro. Tata showroom mo hinna? Tata showroom mo. Ni beje di uchu kale bai. Ang thuma bijon phai, thuma bijon phaimani khe ba, nini malang kha ta. Phaimaliya, borok phai sokphai kha hwnkhe. Rang twi phaijak si, gari tola tongo, gari rang dajak si, buthung sakhai. Coin mang da? Ma. Coin bai, coin bai paina nango, waisa paima nungmani ba, coin bai. Boni sukha dekhe. Pasurni borok mata kharam sukha. 5 taka kasa coin bai bo. Tei bwswk ma aswk sinai sai maliya, aswk ma aswk ma sele sukha. Guys, tabuk signature khenai tongo, last signature mono. Hingke aboni pore hingka hingke no chwng gari kwlangwi nogo thanglainai, rona riwi akanai. Gari rok bo chwng naijakgo, naimani naikha, haiphano ang pore norokno phunukjakgo, aboni pore tabuk tola thangya khenai chwng phunuknai, aboni pore waisa ready khaiya khenai delivery wngnani nai tongo, aboni pore gari sajak tongo, sajakma pore paikha hwnkhe nokno tola thang phunuknai, phunukma pore hingkha hwnkhe delivery khainai, aboni pore thanglainai. Kwbangma wait khlaikha, hingke chwng tabuk gari nailai sinai, bisi kok silai kwrwi, yang to naising laijak iko. Gari naising laijak. Kaisa kalai ano. Yang bondhu chwng mangnwi iko, borok watwi naising laijak, hingke abono chwng tabuk gari bo delivery finally mana thangwi tongkha ba. Tabuk si ma kana ang si o. Tabuk si ma kana bum bum bum. Khikrok sito phan nangya ko. Yang pairo asma asma o chero khon tang thangwi taksi nang sito. Hingke on guys, bisi lai rekhari no phunuknai chwng norok nai tongdi.